खुलुमका जतरना हामबाय दिनैनि आंनि गोदान भिडिअ नरकनो सोब्रा जिसु ख्रिस्ट नंबाय खालायनाय नरकनो जतनानो हामबाय नरक आंनि भिडिअ नायतंदि नरकनि नुखुंगो काइतनि हामजाकमा तै काइतनि हामरे मानि तंदि कै खाबनि ताकताय बुखसं नरक आंनि भिडिअ फार्स्ट टु लास्ट नायनि तापकदि स्किट खालायावै कतिनि नरकनि बागै kaham lama kaham नरकनि बागै तबि फाइकिया lama kaham ni kok ingkay khapni taktai bukhuk song sungsaro ang norok no tini duita kok sanai khapni taktai bukhuk song sungsaro lama kaham kasa tungsa tongo lama hamya tungsa tong ingkay okong nang tini sai ketabok lama kaham bai lama hamya abatam sung abno silaiman bakak thangen phiaba sung jotono sijak sung saimanjak haipano sung lama sujak eplenggo sung gari rok bike rok chalok khangke sung busuk aram phiaba lama kongkoi mongkoi ti chalogui nadi sung ara aram da man bike gari chalogui nanja kahan bagui no okok thairok no nang tini norokni bagui tubi phai tongo ke khabni taktai bukhuk song obonang sanai kaituni thani koi tongnai rok borok hamjajak kaituni ha borok ni no hengke khabni taktai bukhuk song nung kaituni thani koi tongna nangnai kaituni thani koi tongnai rok borok nung kaitono koi tong khangke tamo nung hamjajak nai ke khabni taktai bukhuk song kaituni habo nung manai je kaitorno gaham ko suri khulumui tongnai rok borok hamjajak phia kaitoni habo nung salsa manai tai nung kaitor bai baksa tongoi manai nai ke han bagano khapni taktai bukhuk song ang okok rok no tubi phaikya ke tabo nai sung kaitono khulumani sung kaitono suri mani kha lama tungsa bahke nadi o lama tungsa hangke sung tai ke bno sung suriya sudo sung kaitono simungse sung suryo kentu sungsaro tonadi lama kabangma tongo yang tebo thangmano aing tebo thangmano saidigi no phadi tauno thangmano kahani bagai khabni taktai bukhuk song nung tini kaituni thani koi tong khangke nung hamjajak nai nung kaituni ha bantabo nung manai kahani bagui no tabuk sung sungsaro duita lama ke nung lama kaham no da nung romnai lama hamino a sungsani duita lama hamya hamani kok hingkangke no sorgo tai norgo ni kok ke khabni taktai bukhuk sung agi nana thago soni khogo sama khana agi sarai phuro sung no anota norok dormo khlaki angka norok sorgo saka ma thangnai kentu dormo khlaya hangkangke norok jamraja bai sapra gijaknai akok onek jono barbar sakka ani bagino sung akok rokno busibuino tabo sung kaitono khulumnani sung kaitono yasaknani rungo tai sibo kenung judi sino kokno serious khlaya sung kokno kahamka kachomui naya hangkangke khnaya hangkangke sung tabukbo sung morke hawa sung maklainai tamni kangke kaitor sao babelo norok ano poito khlaya hangkangke norokni upai tai kono krei darak horni kundolo klainai kahani bagani tabo nung sorgo da thana musung tei norogo da thana musung okok se ang tini norong bagai tubi phayo nagi sung lama kepleng tung satui kuno kongkhoi mongkhoi kwrui sung chalok khangke bike gari chalok khangke onek aram nango phiaba nung lama kongkhoi mongkhoi nung bike gari chalogui nadi nung chalogui maya khanai tai nung aram bo maya ngai kahani bagui no sung lama sujatei kepleng tui chalok khangke sung bike gari chalogui bo aram nango kahani bagui no okok no tini nung kaitono suri tom khangke nung kaitoni phan manai tei nini nukhungo santi tongnai nini nukhungo hamjakma tei khairokma tongnai ke khapni taktai bukhuk obono tini ang norokno
o kok rok no share khlainani bagui ma faikha hingke o suk no norok tabuk sorgo no da hamjaknai ar norgo no da hamjaknai abo se ang tabuk kaisa norok ni bagui o video no ma khlai norok jodi seno chajagui tongkha keba support khlai di asuk no hambai.